Croeso i'r pumed fideo yn ein cyfres o 8 fideo byr i'ch helpu I ddeall y gofynion data sydd eu hangen I redeg yr adnodd asesiadau o'r farchnad dau leol. Y cyfeirir ato fel LHMA yn y fideo hwn. Dylech ei defnyddio fel adnoddau cyfeirio cyn I chi lenwi'r adnodd LHMA ac wrth I chi wneud hynny. Bydd angen I chi fod wedi llenwi eich ardaloedd o farchnad dau fel y dangosir yn y fideo 1 cyn dechrau'r dasg hon. Mae'r fideo hwn yn canolbwyntio ar y ddalen o'r enw Data Prisiau a Dalwyd am Dau yn adran 2 o'r adnodd. Yma, bydd angen I chi ddewis naillai data'r cofrestra tir neu arall o'r cwmplen er mwyn datblygu dosbarthiad canradd prisiau a dalwyd am dau ar gyfer pob ardal o'r farchnad dau. Os byddai'n well gen eich ddefnyddio ffynhonnell ddata amgen, bydd angen I chi nodi hynny yma gan ddatgan pam bod hyn yn fwy priodol na'r data diofyn a ddarperir. Data'r cyfrestra tir yw'r ffynhonnell ddata ddiofyn fesul blynyddoedd calendar a chafodd y data hyn ei glanhau er mwyn sicrhau mai dim ond eiddo yng Nghymru a gynhwysir ac I sicrhau na chaiff y math o eiddo arall ei gynnwys, sef eiddo marsnachol yn bennaf. Gallwch ddefnyddio'r data hyn I ddeall y math o eiddo fel eiddo ar wahân, eiddo par, pun a yw'n eiddo les ddaliadol neu rhydd ddaliadol ac a ydynt yn adeiladau newydd eu peidio. Caiff cyfyngiadau'r ffynhonnell ddata ddiofyn hon a'i cynnwys yn yr adnodd. Gallwch wneud cais am y data wedi'i glanhau drwy anfon e-bost I AFDL cysylltnod LHMA at llaw.cymru. Mae tabl 7 yn darparu'r dosbarthiadau canradd ar gyfer prisiau a dalwyd am dau ar gyfer pob ardal o'r farchnad dau yn ystod y flwyddyn cyfrifo. Er mwyn cael gafael ar y data hyn, mae Llywodraeth Cymru wedi mapio codau post data cyfrestra tir wedi'i glanhau I godau daearyddol awdurdodau lleol ar gyfer pob ardal o'r farchnad 2. Caiff y prisiau a dalwyd am 2 a nodir gan y cyfrestra tir a'i diweddaru o'r flwyddyn y gawsant ei gwerthu i'r flwyddyn gyfrifo gan ddefnyddio cyfraddau newid y munegau prisiau tai a gyhoeddir gan Llywodraeth Cymru. Dros y cyfnod sy'n berthnasol i'ch awdurdod lleol. Dangosir hyn yn y ddau flwch hyn yma. Felly, er enghraifft, bydd hyn yn dangos y bydd cynnydd o 16.8% yn gymwys I eiddo a werthwyd yn 2019 ar gyfer yr awdurdod lleol a ddewiswyd er mwyn rhoi gwerth prisiau a dalwyd am dau ar gyfer y flwyddyn gyfrifo, sef 2021 yn yr enghraifft hon. Gallwch ddefnyddio cyfraddau newid amgen os gallwch ddarparu tystiolaeth addas a nodi pam mae bod yn fwy priodol na'r cyfraddau diofyn a dylid ychwanegu'r cyfraddau hyn yma. Ar ôl I chi gwblhau'r adran hon, gallwch dicio'r blwch yma gan gadarnhau eich bod wedi cwblhau'r gofynion data ar gyfer prisiau a dalwyd am dau. I gael rhagor o wybodaeth, gallwch edrych ar ganllawiau LHMA neu anfon e-bost I Llywodraeth Cymru yn AFDL cysylltnod LHMA at llaw.cymru.